Кэнники кэмҥэ Уһук Илин региоҥҥа сири биэрии уратыларын туһунан сокуон барылын тула үгүс кэпсэтии барар. Оттон Горнай улууһугар бу хайысхаҕа туох үлэ-хамнас ыытылларый? Бу туһунан сиһилии кэлэр сюжекка көрүн. Мээрэйдээн биэрэллэр дуу, тугуй да холобур. Мин ону от үүммэтэҕинэ, ойууруллахпына туох гынабын иһирий да. Эбэтэр хойутан да дьиэ тутталлар да туураллар да. Мас кэрдэрим эмиэ бобуулаах курдук. Бу курдук үгүс дьон-сэргэ мунаахсыйар ыйытыга муҥур элбэх. Биллэн туран, утарсыылар да бааллар. Ол эрэн бу сокуон олоххо киирэр кэмигэр диэри олус аҕыйах кэм хаалла. Онон олохтоох салалта өттүттэн бүгүҥҥү күҥҥэ туох үлэ ыытылларый? Билигин оттон нэһилиэк границаларын границаларын кадастровай учетка ыытыы үлэтэ бара турар. Манна оттон билигин икки нэһилиэк уже оннук учетка ыыттылар докумуоннарын. Уонна хаамай орто барыларын долгутар бу мэччирэҥ сирдэр буолаллар. Манна буоллар эмиэ үлэ саҕаланан эрэр. Бу мэччирэҥ сирдэр ото биһи маны публичный сервитут курдук оттон оҥороору сылдьабыт. Билигин олохтоохтор инники сылларга бас билиигэ илдьэ сылдьыбыт сирдэрин ситэри докумуоннатыыларыгар сүрүн болҕомто ууруллар. Иннэ уже эбии оттон биир штаты көрдүлэр. Уонна то икки нэһилиэккэ эмиэ бу Ховро Одун нэһилиэгэр биир ыйга диэн эмиэ эбии киһини туттулар, землестроительга эбии. Ити курдук оттон нэһилиэктэр бары хайдах үптээхтэринэн көрөн, дьаһанан үлэлии сылдьаллар. Манна да үгүс харгыстар, мэһэйдэр, итиэннэ туруорсуулар уонна этиилэр бааллар. Кадастровай үлэһиттэр миэстэтигэр ити дэриэбинэҕэ тахханнар нэдиэлэ уонча күн үлэлээн именно ити сирдэрин бу олохтоохторго оҥорон биэрэллэригэр уонна оттон итингэ ол кинилэр үптэрин хаччыларын ото правительство өттүттэн бу нэһилиэнньэ оҥоттороругар үп хаччы көрүллэрэ буоллар диэн улахан бигэ баҕа санаалаахпыт. Сир былыр да, аны да сүрүн баайбыт. Сокуон түмүк көрүҥэ хайдах да буоллун, бу уонунан сылларга барар уһун унньуктаах туруулаһыы саҕаланна. Ол эрээри бу үүммүт сыл маҥнайгы аҥаара саамай быһаарыылаах буолара саарбахтаммат. Аделина Тастырова, Михаил Мордовской, Михутта, Саха телевидениетэ, Горнай.